TV ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli Kuigura malukia ya berga gosoa berga gosoa asembeo manyanga roberi bwensakia obeire gogo chako mwantu moriria Undizi TV voka twa ine moroberio bwensakia troyo mo probabere babetokoba elivwa elimo ase moroberio bwensakia mwantu moriria Undizi TV buna botambe nigo tokoba tubo sanga naye asentunde sangani baba toko molekira ayairo bolito ase ensemo elia yamangana maya abese gako enekibwa ine naituko yorogongo robusi entunda ya kabirko batoswa ensemedia ya magazeti entunda ya gatatu twaba toko molekira alia aboto toko sanga nabageni baito asigo mwanchu Undizi TV mashabiki tukora se county ya Kisii county ya Nyamira county chitonchoka ine buna Bomet Kericho na Narok antobwada county buna chiria cha Kericho mwensi so imemero berio bwensa kya county area ya Nakuru twabitu kubani bene mwoswa image moroberio bwensa kya ase enchira area ya bene mwanchu murera Undizi TV amashabiki tukora sinza zirichi sikoni matengambo no mokobwa toka ekibago askolende nkoba manyinga nabo mogoswa ase umuroberio abwensa kya ase emambi ya abono na gosanga 90 mwanchumurelia Undizi TV ase enchera yabene astoko toko manya ayabeire gako enekigwa ime yorogongo ruagusi ase boigo toko manya amange andrete entunda akabere unakawata ito so sense media magazeti entunda atoto twaba toko molekera alia agendrete ase ensemo area bosito abatoko sanga nabageni baito asemambia bono turabatoko sanga nomogeni korwa sekiombekeria gia International Solidarity Foundation mungano agenda forum uyora abega usanga ninte mambia bono anemono igoro chisegi chegenka nabo igo amakongwa yake bachenu akore chokobwate kananga nogosara umwana omo nyaruka kolendo mwanchu Undizi TV tutaraba atogo chaka umoroberio bwensa kiabuna botambe nigo tokoba toko rasoma lingana lya Nyasaye. Ekibungo kiri toko
bunagekoretwa sore n'umurubiryo w'insakia ekibungo kirituko bunagekoretwa sore n'umurubiryo w'insakia. Okay, omanchi muriele ekibungo kirituko ni otabasoma korasi gitabu ya Zaburi obasoma kwa yemerongezere orochiredwaye isano na ibere aseke bungo karodo manyanga abantu bande nigo basemereti kigali chisegi n'abandi kibarasi chisegi korende intwe nigo tosemereti eyetari omonene nyasawe. Ekyo n'ekibungo kirituko bunakiaretirwa sore n'umurubiryo w'insakia. Korende intwini goto semeretie omonene nerubiya ase kiragitwo sase kende yansyo gukora sobu mabuago kwa bakogo semeria omonene ekero koragwa no monene misae nigo kirengento yekoba yekurungia meta bande maroro konyaranga babiri bago semeria mwanya bantu maroro konyaranga chira umuntu amukulirira bakenga ningo konye na besa gitego ningo konye ni oremere mugetera kini korende ekirike mutero basemria semya emande abona iganga nere buya ikoro to basemeria eyetari omonene ekegeranga asobu mu boigantu muganetie nero tari kubuna chira cyaye elmiga kwene kyanga obeire kabo chikiranya kigima okuna ko basemeria kweli rero mwanchi muri na chini babo basegetanga nero buya obeko basemeria monene sai asitregento obokara. Good morning. Good morning, Frida. Na kifawo kire Nchimbiya mbogete evokiete buya ucenga omunguru abere atwigorere mambya bono. Yes. ikoneria childe Dituko liti chikabere namono asitoko batoko murekera amangana ali arengete obocheno. agato kumurikira amangana arengete obocheno uburi mboro bukunya kosereria utenga sembe ozanga uburoire mbororo agukagire boswa asense ya Kenya abantu nibo bagwate obo bakigimana Kenya serikali ene yabirige kurudu kuro kigima n'abantu babe bagwetanga boswa banko bamaiso elinde gwetanga ase okonyora oburoire obo mutenga oburoire bwa imports nibo bokwambukira kuba senseme y'ibikondo cyase mwanya bantu nero by'umunsi mugeya ase ogotara nero byakwa bakoko bamaiso elinde gwetanga kubasa konyora oburoire Abuna negete ko batebi manyererio ne bingi by'uburoire obo ntobwa tokorosa tugatwara abantu gutwara ebitonotono nabo igo igati ya manga nemono aliakoleto n'uburoire obo bwa mpox naende asenchira jabene buna kwigota yabanga ningo gukwambukirwa kurwasi etugo maite igati ya mangana abere akoiranga no ena maruira yago chabono mwacha abantu aba kinate tali abantu bachakire komenya ni etugo yoro sana amangana ngende gukikeria sumurubiri wensakya ekero menyete ni etugo maite abantu bamenyere nechisese abantu bamenyere umuntu akora nesese nyomba kinate banga mpox kurwasi esese anyoranga oburu mburase wanyore chisese timaite byamenya ne tuge yura kimenya bwera na kwayirinda kwachi ano ni chimbase akochite sidani at least kwarinda buya koko menya ne sese ko ne chiwao bwate kwanyaranga yare trindo mbeta nyumba toliko yesibi toliko yenda ya unebwenera ane mono kubwate kananga nelio maite nani tenga nga Frida bantu bali batugire mbake ebikondo batugete ebikondo chinka cyabo nebanga nelio anchi no anchi te tugolende yoro sana kolende amatoka abanda kunya gusaba rumogondo etugo bono naende boigo egati ya alia goroginga kwa biro konyoro irobo mbulinga okoigunga omoyo timate kinatebe yani okwarwa nani kero guchikomera kende iga utenga igomete omete na boigo nabenga lili corona kware kono kunga enchera gete kuigunga ochikomena marioga to
maroira alia amarioga ali okurusia okuharuko maroira yani amarioga tigo konya nabo igo okuguchinguru cya kohereire igo ina negatia ali akorokinga omuntu obeire gakonyora oburwaire obukorinde abo igo ase ensemo yende mchirakeye bakoba bagupima maroira burirwa mpox ngwe nabengi gepimo keriya corona igo nabo okuba konekinga abantu babeire bakorengwa kigima na konekinga mbali konyora oburiro chinse nchire kero omuntu achire mukonya kumuikange freedom omuntu abatebiringa narure Buganda nga narure Congo barure Congo bono takonya takumuayerera kago kwana atene nerare amanya kugwana ekiagera korende karuto kolira marwire bunaye abantu mbare baigete ko bakayitumika senchire talingia corona kero yachete tuli corona kero yachete nye koga chete omuntu ase kinyoro mumanya ko ngorure Nairobi se corona eri ata bandi bali gosera Frida wacha kuoyigo I miss those days abantu kaya kobi okojoranga ekero omuntu aigurenga Frida muna bono gwachite ngwali koracha muroberi wenzake kwika twali kora ore atangu nyombe wiki bere mane koirana bere abantu bare at high risk abantu bamenyeta se border abantu nakura sense media isebanya sense media mbali to bayira ngama toka Tanzania amekuja Wambaje muntu kara ukone Wambaje tako muikange beza bino abantu bare at high risk bakanyoro burire buri cyageranga mbalanye ne border bakanyaranga mostly abo nchirelia amete nkumira na bane na bakaba antaite bitanga amanyenga oyo kabwa tiboro roboiga okutana bwana kurende nere bijya kwirenda nere bijya kolengwa indoro bokumanyanga busino bwa toro nandekera kwa bere bokorora ekimenyere bune bijyo babere kabo kwanera kera asire enegitari obe boko ewa marioga bweneza obe ko wetanga kuwaso kwa mpiya abantu oburwire buri bwa mpox oburwire bwa bere bo guita abantu abange naende nebwendere tato betoko bamaiso nganto basakore cheche ndobwento betokwiranirira uguisaba asengenje kubwatekananga nogo kuno omuntu so kwani omuntu obwato burere bwa mpox abakonyaranga bwabeire bogo bokonyara so kwambukira nabo igo no gukuna no nyore tamatukali Frida twali omuntu agochukuna ukunigende kesiniwa agasanitizer kero omuntu nkwa koleta ka Frida kwamanya ngakara wa we sabusiga Daidonye ninge cy'abantu ba maintain cyo bacena nshinga kiti cyakora ndakerase amacha bikiroro nesabuni alafu ko gukora sanitizer esa corona era mondra bara tale bikuri mabeli ate sabiti okoboko amaitenga kera uchubisa okoboko nechense cyo korayo ekera ko bati chinga kiti cya corona konyaranga amarira mangi daidoni na beta kago kia ekemeranga abantu ba maintain cyo bacena kukirengo kigo esa korenganya matukali na bonoiga esa kokinyaro aboigo igatia mangana akwirira okwambukirwa kuburiro obo no n'abantu kumanyana kibwanjani nabo kwambukirwa kurwaso omuntu emucha soyonde talinga abantu tegwanchana omuntu karure chinse chiria batia banyare chiniuka Frida koregwa kero omuntu arure chinse chiria tigara rengo litangani ora manyanga nabo bwato nyetabo bwati mumanya kagenda lakini nonyanga namangana aya alengete nonyana kunyuntana okuhagiana mangana buna yonsi koletare nkobekare nkwambukiriare mpox igo abantu babe maiso kegima ando kyanyo bonyuntana nabo igo maete gatia mangana irire amarwire buna yakonyora mwanya abantu kunya kogenda chinsana ime gutwara chinsenchiro abantu bagutwara nyoranga abantu bali nanime orosana ime bagutwara kubwatikananga nokunya kogenda chinsana ime gutwara
aboko nyoranga nonyanga amorero buna ya bera kwanya kwenda nonya na se chinse mochiria ase tuge yoro sane ose chingiti yoro sana chitugere abantu bakunya kwabusa ochu kwabusa gekondo konyorore mpox Lepo kutanga chingiti chiro sana gari kwikaranse gari meto chirorere korwase tali ocha kobikuna tiniko inkora randa bantu kubare baire bara ai kondo mane mto mane ndasi ego ira uyitora ono kwanya kora no ya bande bako ibereka Sasa ndio kwanza ni bakora kikosi ya se tugero sana ya Frida you know konyorore mpox ndio ni kondo maite ni kondo ndianche temwanya banda ndi bianche konya kucheza naba wane kero bantu batake kutikana bako nyara byo kana ndi byamenya kuko nyakibona oko reject ote ba reject te ba tenenera abo litoke ligwata ete gwa kere Frida Frida litoke gwata ete kere ma ete kendo kera bigo ikange no bongiti yo kwa viene mapema bitangirale buatoka asikolende ni maitenga anonye chinse monchiro konyara ate banga tutakiri kubirageri tugwende tukurageri etuge yoro sana use chingite choro sana aseigo njeno chenga tiga birigeri kurwa satambe birigeri asikurwa satambe na boigo okunya kuna chingite choro sana tu akanira simambia bora Pero manje muri etabola semia yo wetanga ko dasa ko nyaru borere wa empa ase ruse ila ne kana chinga chinga te mbara ro mete de ro de pesa ko da chipa ka tego o se bara ala sinsemo a kingo wata na dino ko chako borere ro ora ira ngora a chinga kichinde tra ko ko wata ya mbona na ri ko era se borere bo ira dina ko tebe engakieli ya corona bono matwa ko nyoranga otaraso egarime ngoisabi gore otaraso egarime wara pimo liberera bono mongno yo mago korokorwe kenyoro oyo korwe kenyoro kenyoro mali matembara te bigunga corona kerero goikoisa bono omongno agaisa omongno njara alinga kateba ngalende kinaisa balende gali kisere ko toragere egali ya jagere ko genda ngese naisabet minga kia kunya akumbulinga aye mocho koro ndagere janya go ika ngona mangana mange tu aroche Frida Mongaiti monginore jalo ni ko nyara ro si yo moyo ngangu be kare kantu ore ko moitiga o tengo moyo bogale no tengo na ndagere asikondo Frida abantu kibago wisabigo yabamanyi uningiwe kogera babo wisabigo kopi muri berera manyigo naye umuntu kokunya ko nimatinga abantu bali bachake nonyanga nuko beke bitambukiro byo bocheni byo tanga abantu konyara marwere bunaye kone kimobo kora mangana mo mwabo moko baseme mo chawo sabe abantu batamatingi bakwisabira si ari abantu sanite batamatingi Agane pasi mugo bikiro ko banya butiokera. Askolende Frida na mange bajabera kwene kigwe mena iskero gongorwa gusi asikolende rato ikira nabo muri gelion Ndizi TV akusanga neto tera senchiri mtandao wetu Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News nabo etera asumtandao wetu www.ndizitv.net. Wamanchimuri yakabekengera yabo atomanyengo aya sensemo yaga soko bateri umurubiri wesa kyabona manje kolonga sensemo yagere okore irobo igabwa mpox na cyuro cyo bere bukira na sensemo ina na bwo tumanya intera kici tukaraba ko kwane na cyuro kama ko basoko nyorongo irobo na bari bakiriye magana ari ko bakimo bakiriye umurubiri wesa cyabona manje na bwo tasenya na kero mu ndi manyere kibara la forma ndo panikana urubero ya ngo cyari konyora ubwe ngo sanga ni nsumuro Asikondo monchumure Ndizi TV boy goto ndrete gusanga naye ase imambia bono igotara tukumanyia amangana majia ayo betaka kwene kigwa lituko ligoro nigo
imeye wodi area ya Gesusu omo MC bwensemo yo Anthony Kerage abete gawikirana bene ase omuyega boko kotabukia bosoko na certificate go cia ase abarundi akipigipigi bali babeire bago etera amaigerio yokurundia ase chipara nabo igo anamono aso kurundia kigali engana babete bakogokera kigima bunane chiko bakonya anamono ase okwegenderelia ase amagima abo oroboti robetero kwalenwa na Mildred Mumanyi. Abana boda boda imeye wadi ya Gesusu bono nigo bali nekiba kwegokelia maiga yogokora amaigelio yo Burundi bwe pigipigi amone Kigali ase skuri ya Somawise College na konyora a license wetera ase basari kurwa ase county ya Kisii bono nigo litskolia lero omo MCA bwenseme yo Antonio Ngundi aikerana asomo yigabo kwena na intermediate certificates uchi ase bali bakolire gosomera ekosi yo Burundi na goteba buna imbachikogendera gusira aborokiwa abo ase basari ndono mogokoli tukolia rero nga abange ngonyora bale interim chabo rero naenda abande ngoenda bale gukora matemu next week Gesusu igatwaire tabantu 60 gochikubayegeria mangana yo Burundi abantu aba 60 nimanyitinga bonsi pia at the end of the day ngonyora bale chi driving license chabo na next time naende kereto kuja kurwe basari kobwatana no mugavana to Simbarati nimanyitinga naende ntonyora abantu bande barachi kwegero obonteremo obo elinde by the time togokora nonye tamwe tonyorenga ntubwata abantu gwetani 300 banyolre chi driving license banyolre obumanyi bokorundi nonye pigipigi para nonye gari para. Omo director weskuru ye Ben Nyagakani gonere boigo atogiriye getambukiro kyo gosegeta aborokiwa wasana nechikosi cha amaboko elio banyorere emeremo egento boigo kyewa okoboko noyo mobwo kugania okuya omosongo aselieta zedura nyakundi tinde tibana banyara corona amangana ichikosi cha TVET technical courses chikosi cha maboko ne chi abana bali failures yaya mwana ndubensi ekara chire university usatara agende university na abangu babiri bawo institute nobotoko ba motivation to bawo semeli kolumna yaya egere course abange bebeire driving abange begeire amangana ICT amangana computer the technical courses church ko bakonya na no mwana kerare university no bokonyora muna namanyete korosi abana bande tuki diba konya pocket money yo muibuli no bawo chake biashara kya kekera bwate free time omina abana bande onyora kibesa tako ba bega toteme we embrace toteme wanja omumwito toteme wanja chikosi cha maboko ekinetira bikigokonya abana baito banyaro tware biashara nande banyara kwegendereri nonyana boni gozidaru aruro kubolia gochase abarai kwene kyangu kabale internet ngia iraba konya basaye gokora emeremo chinse chesiko kuraiga egento ya sireru no mo director nare ko basaba ba MCA ba mino igaiga se what na se egusi engima ba beke embewere engia mono ase chisuguru Nima ete pango nyarenge o kroase serikali nga barete amangana ya ICT babeke MBO banto barigo akanera kende lakini chintochi amangana ayo nigo toganyete abantu bosi baganyete aborokiwa bali banyora chi certificate nigo bamwakira omo MCA we wadie yon nabo igo omo governor we county ya Kisimbia aso kubasira elio konyora chi license yecho cho Burundia niambie governor Simba Pola Arati ntebenga thank you aso kubwatana no mheshimiwa itanto nonguni karage kotorusia chipiki piki saru tapigwa na baridi kosikatore bosio bono na yente tonga ko gandi chigari andengo mwakrambu yamono asogo tokonya una chipara chienge chibe otoro seiri onombu ya titore ndori konya konyegeri kupara mono muna kurukare ari gora ko basaba ba minto bonsi pia batarekera chigari asobo gaindi kwa para baji bwangu na bakonya kama resesi ekogara kira kare tokonya se matuka ya ujimoto Ripotelea egetaseni kya Ndizi TV Litaliane Mildred Mumanyi
aikertokoranga abaraiba kwira bibaraya bonyabena soko enyekanga abarunde boda boda ngubwate bali amachiko egetambukero ekiya kurwa somo MCA oyo abaraya bange nigo bautumika aba na boda boda asinchira kitari chindonge babarangiri baba emia batebinga genda mogerero muraigete babarangiri baba sera misini kolende nduraro barai bakucha amu asokoleta bana boda boda aba amu nako basira bene igone bwendrete abarai mbabanga nigo bakobaga netinga kichiri babwate emeye gachinga kichiri cha siasa baba bako batu tatabanga sasaidia mwana boda boda tokonya mama mboga lakini gachinga kichiria airoborai kwanyora mbayo igenchira ya beno rakonyo umuntu tali okomwa misini tali okomwemia ngwetera no ino komwa amaigeri ali because ekugetera amaigeri ali ninga maetenga abange babantu kuna muru komeni ali goteba enchira bamanyete kurunde pikipiki bachieta segeti bagaonchukana na kabere gatatu bagasopara igo yunere njira baegerete igo tali bange bachiete skuru eliyo gosomigwa kyo kurundiga epikipiki anokanyora abantaba na bakurundi chipikipiki ase omochie omonene omochie obwate around about kwanyoranga abange babo gwetera asugota kamanya kuri babirwa konyore basukone maitenga ikuni etambukerekia nabo tusaba barai babagosona na gatina gosira abana boda boda aba ere bujya kigimana ndi ngana yabaye kongo kigima no musongo uli ko kuzedura nyakundi kweweke gusi yakonoga eke gusi ekiyekia lakini ntwaba gusi twasirire konyoranga Frida ase abanta bange kwete ekera ukwana nonyane sentence yam okonyoranga amangane gesonge gabuchete ko bwege eke gusi jendo chenga onye to kunyara ukwane eke gusi kwana ege songe ekyo kirende ko tebanga by the way ekero nare go kam enanyoranga chi problem nchera because amangana mangi by this happening around amangana incheke gusike sonke gusike yachekire konge chifrida nchonye go ukwana igo yaya nkwanera ige songo kwana ige songo ono nkyuko ma tegendo ge konge chi amangana ige songo abucheta sike gusikia frida timati ngora mangana ya abantu bari baramenyire bisabo abantu bari barasopye kusikogari arabu negisonga bote at least mumanya ngano nere nakita tali naende fuda buna wata batali ekegusi egesongo keburuka neteke gusi kwana buno mosongo hanga mostly by the way ladies baba correct abantu bari ani muumire tauni ya panga ekimba mani ani pia baikera kona gete ose babu atirwa segete ai bara ntege kurona ryo kumanya ngondo mugusie original na beko nyalikana ase kolende mbu yabantu bamanye emenuende nturakana abantu mpamanye geswali nturakana abantu mpamanye umuntu wekinyamolero kolende ekero tuwikira na ntu aseke gusi kwanange kigusi keronge tema ko kwane kigusi ekere keronge na litokone kinga na ntu umuntu oyo ito nkoyo linda tuli maite tobe tokolirira imyaka emeronge eberege ucha kurbona ndujo twara umuntu wekigusi turajo twara umuntu wekinyamolero buruka na teke gusi tubona zose nyunga yenshengi imege ege shembeteng eke gusiteng
bagukwana munigita sine kiga abamenya baiga kurasinseme chiga nigo bagendere ko bakwerera njira bagendere ko bakumbigwa kimagenderero yiga se wode ya gachuba abako ngutu kwate nigoro y'ekipara toire ki promise ekinde kitari goikirana na kuru 2017 this application cyakiri gatiga kinyinge lakini ntoraranga application yito ya muturumensi nga yakiete omo MC nga yakiete muturumensi amakori ale muturumensi tata kiri kurbo omo MC echiro ebekiro muturumensi yo yabege twe tona ligi entoki nigo baharerere igoro y'echiro yagachi twasaye gasama tukamagiga gintu bono baburira barikura sorgo ngoro iga kubwatrana unenjire ya moyo koroise chire yiga elio kwenekia obwonchereria echire eguru nyagara mo sire tanya rosa tia asogete paje de chichiro buna kwete ne chire chia kwete na bantu bane baririre uno maina bagoteba ne chire itoga igatoroche ngane chiombe chibe kiroro tari chiro ya bantu yarenge buna ntu abangina kora tatwarenge getungo twao ni rone kabichi twao bona bangire gotoigorera mbe tago gete kaera tu agaje tu na ne bintu tokoneria ndobu atis tokobeka enyombe bantu batagwire bakorire bone eribosa ngai ntutokoneria bintu buna keroka ete tu agaje tu marigiti eiteyo ndoma tesi yakiete gocha bone tago gete tiga bato igorere ande batobekere merangwa togosiekera nyakende bato igorere echiro bagukwana boigoni go bagendere ko bakwerera enjiro musunto gendere ko bagugwa casting seme chiganire chingagi chamagaroba ase bono baganire lishirika liria lya Kenya Power gusegasegera estima na boigo kugania ebirobu kubekwa sajaiga elyo gotinya obolendi chingaki chabutuko unembura yaroleka naiga aka stima aka gutamukubura nembure ko yaigure embori yaigure embura so ibe nali gusaba umuntu tenete department ya Kenya Power kurunyamira kakiato koni ku transform abege to bofusio boko yikera kerenga nona abantu babwate byasara biko deal next ma babwata boko na security mbabege te kitanje agiti yakwo timaje tinga sana nge chikuru bakobeka kitaya mutumesi chiasi nda kubeka kyagera umusunto ko mutumise Kristo yachire nono montago jikosoka jenda sabe county government no mu MC wachwa wasoto komo sabaso kwacha kwa anyuri mutumesi nero anyibekera security nigo boigo baereire nchira abanyanyimbo korwa sorgo ngoro iga bagendere ko bagwetera ingaye nene anene chinga kicho korwa bokoreri bwabo cyasaba menye korwa sinse mechiga asiba muganiri umujumbe bworogo ngo musike life mpanegi seiro kwene kibona cya bisi cyanyara ko bagakora isya sajya iganene cyabagambi otwarari bagasa abanyanyimbo baranyara ko bakwene kiyago urwo bokoreri bwabo cyase abananchi chinga kibaganyete hegetuo cyanyanyimbo kora isiwa polisi nere nene yaje tuturinda ekera machambasi ari gutoita ikagera bagacha wano mpabwa atio bisi ase bago ikaransa baturikera makongwa ito no mamonto ndo kubwatu go bwata sida airumari asta yakobeka igonkobori omwempio minto korante njoba igorera kabisi akamo ase nabara bago ikaransa barikera bananchi mbakobera ga ikamuna abantu raya ngibachete gokora tokonya korante no mwelio ye nigo bagendere ko bakumubulio mo contractor yo koroise pale ko ruchinsa mu kiri cyage kano gwikastin seme kiga cya muturumensi ya ikatinsa mu kiri cya birongo wene kibunango jero isiale ili kunyara kabage ko bakonya bamenye ko rastin seme kiga asobo sombi pare yu ekene pina watu angaina tutitro kita chikabe kupara chikakorore pare yu na be pare yu tira mauru mama be kire para mara wale metwansi pino watu ndire para chusiga bara bakayo president ngo chere gaiga bakayete turakita yembe gakorora bakora iga nandi gatigira abugo kuri pari nyanya gokunu ntoma etenga contract nere lakini neire tengora gocha kokora twale ko basaba contract eje okora chipe senchi sogete eche kole atogo sabo mwempio ito no mugabano ito no masene to itanda nsi ese moigwete aki anja makonya abantu ba muturumesi gokura tore bano gingo reporteri getaseni kya wanjete kya Ndizi TV inchigo nkuru kwa Polycarp okara Para
mang'ana totokoranga bagotebanga nonyanga ni stima nige bune mbure gotwa ekobora buna tiba ngane tigote nga chief use babekere chiko nyakojia ase to sabanga tige ense musiri shikali bya li kumulikira omulero gwe stima ose chinguru cyomulero liberi gosonna gatina gokonya abamenyi borogongoru ase ngencha matukabona freedom stima tayo kene kyoranya gukora rero ntubwate chitinga ntubwate abantu rero bagosoma kuri nyomba ntubwate ebintu ebinge nonya kere stima tayo konyoranga na mangi abere gawetira abantu imyaka eri kwali kogenda nga kwambuka umucyo yo mugwaji go chaji simono yaberege gonchulya ebintu byabere bigonchulya siko nebwenderete abarayi babagosona gatina kwene kinga abamenyi borogongoru ngo cyokonya kabali ere bujaki makone togenda pesa mangana majia abetega kwene kiwani amate eyemo yumuga ka Davis Mugare no mongino ya Rose Kwambuka Mugare korwa ase Kenyoro Kenya metanda egotoka ine ward ya Sensi ebunge kibu cha North nigere no muichano omonene maga yomwana obo aserieta mikanyanga umunga Mugare w'imyaka 13 kuborwa korwa ase enka eyo asetebekananga nigo abete gakurusigwa bosega ko arusigwa se skuru ejo no muroyomo ase skuru ya yuboroso ya Samogara ase kolende etamanyikane tinga ngayabete gako genda robotro betero kwalenwa no musakito mangana maya dipon asaya zangana yora ukumeti mikatai Nigoro moichano asenka yomugaka Davis Mugare chinga kiagenderete kurigia o mwana ya myaka 13 aseleta mikanyangagu oyobeteka kubura ku skuru ege kakemeti nyebere yarire okwana na mamu mwabo aseleta Rose niga kwerera yaiga umwana one nasirete umumura orenge sukuru akero arenge sukuru ngachikoganya umwana ichiranchi mwana tachitiranchi ono ngasoka para nkobori abana bande nga y'umwana agenda bonte bintu umwana liri yarenge breki mumuronde narenga ororo ku maliba Dominic umaliba Morisi nero icyo murangiri cyisa cya breki basoka nere Manyana bo esabari yayo kobora ku skuru kapara ngatebi guno umwana ondenga umwana oyo igo basoka no umaliba sunguna nitie paki bono kona ika nkagenda mpaka sobo kubuonyora umuiburi oya noari n'umwana umwabomoke ogo nkomuburi nga yumaliba noari nga yayumaliba tagenda asago kolegasi ali nasoete kolera gutirimbuka ngoteba nga yanyirero omwana akonduserio omwana esukuru Chinga kiechiga bune amatenigo ba umatete asabagoteba nga omono yeganero lingo gosemeria kwabo tina igu mwana one gakuigweka nande oikera igo kombwate birengera lya sengencho mwana oyu nere bwekambwate timbwati mwana onde nande nero gosemeria asengencho nkabanga egento gyantu ba maiso nkangusa kanyoranga na arwalire kona enda nyagetari nkagenda nyagetari nkabekirwe embeo pata matuko make nkaibolerungacha bono nabonde ne birengera lyo no imbuki mambo ligoso abuye igo nabombugate birengera na omumuro oyo bw'emyaka 30 umalibanga yangirire to omwana one asengencho gamurusitie skuru kurinde maega yo gwechanda bunangina muntu nigo atachire chiabisi chiabagambi kurinde go ikabono taranyora bakonyi bonde abagambi ekera na chietororo abagambi nkabate bagante ibaibule kogera kero na batebeti bagateba nga nkubabuli mogo charende motebio umuibuli oyu elinda ali omwana oyaleta omwana one
bakanya kundutaruta mpaka guikira bono iga ichibundiyo bang'ete bantebi nabwate esimi abande bantebi tabwati simi amatebo igo nige kumiritie gekore keiga sebagoteba ng'abuna bakina mbana korora gekora bune keiga chinsemechio aya ntubuna twakamenya iga rende nonye nturaika miaka ende ntwanya korora abantu bakubura umwana uyo nere twakumirie oburire bono iki naki giatuchandire nabe getuchandete chinkoro enchere abo turi n'umuichano ikera umwana uyu buna konyara igerereriro bona buna tayo twese nabo tuichane tena tugakumi kera ntwana korra magana igo buna twakina igo gosemeri gwito nkoringa tubegete tuguna gusaba Nyasaye asare amo atoke achiche ikinekerero kia bene gutia ase serikali kwango yobotuki elio banyare goikera ogosemeria kwabo konya gotebie serikali enkonye bakinga kitimbu atikende ase uginko reporter getasine kia onambe ya Mokia Ndizi TV kurwe kenyero kia nyametanda utoke wadi ya sensime yebunge ya Kitutu cha Chenuth letera na enkoro kwa Dipon Asanya ase kurende ne korwa kegwe cyane kigima nje nabere gingo sangane cyamate kinyinge ecy'abantu babo bose abana babo bose umuyiburi abereka gusira ase kerege tambe obwo bonene bocha bwabambulinga moyale bose igabira usira endo konyoranga ingane ni kupatikana amabolio amandi konyoranga umuyiburi obereka okini umwana oye wikira no wiki myaka 13 umuyiburi oyora anne mono unabangena ukuyibura umwana oyo nobokongo okumukinya gwikira asabira wika konyoranga nyingi ngane gotigo muyiburi oyo kabwate umuchando monge webirengerero nakitoko sabanga obutukibo abwabene bebokorwa no mumuroyo agotebekana ngane robeteka kumuyikorwa se skuru nere abega kolingo liukegima abega kumanyanga abega tebanga yu mwana oyo abete gakugenda nabo igo chiskuru cheitu mbabwenete babakonekinga nkumurikira bari uburendi bw'abana etebwendere tinga kero mwabira koranga umwana tayo n'umwarimu kiko ikiri kirasime onyorenga umwana naro tayo tayo cyagosome kirasi ryo tebanga abono uyo ko cyatigache kirasime ya nabo kunya kubura bolinga umwana uyo ngiyari tema kumanyanga es umwana onyatara bayikira nase skuru ngiyagenda naliera bentira bene yokwene kinga nonyanga onye ndiyo butukiboko ruchinza cyabwango ikegera tebekananga niga beteka gusirikinga cya break time onye ndiya beteka kubwati bibena kumanya namuntu muburi kumanya ngo umwana narudusi we skuru okwene kinga tango ingane njya beto wikira asya berege wikira buja kigimana abange babero so imemoro berigwensakia asimambi yabono astikote binga na otobwa tutera sentiri mitandao yekerero Ndizi TV News Digital YouTube and Ndizi TV News na tutera somtando ito www.ndizitv.net number to SMS 07929283 pondo chingajiria kirubo. Good morning, I'm blessed day from Manama Bahrain Kingdom all the way to my home Kisi County Kanimbo village na Wilvan Samuel Ongeri na my mom Mariana Ongeri wote pamoja also Olivia Ochar William. Good morning from Sensi Kisi following up Ritunda Green ora bereka gosira matukamange
Ikatabiranga good morning niko ndani ya Karen inasikiza nabo yemboli ya Mosensema kurwa Ogembo. Good morning to all Landizi TV fans. Dosenga Teresa Mbogo nero wawe usira makuga mange kigima. Good morning, watching live from Riyadh and dosenga omosori wege susu from Nakuru City na remember Wensakia na boy gondo chenga Josephat Omwega a password kurwa fika massive good morning following omoro Wensakia. Ahando chenga boy Dennis Mogaka kwa kile bya kurusoko mjinga with my wife Lilian tukondani pamoja ndo chenga na bantu banatuko batumuro Wensakia asema mbya bono sangane ntu mwanchu muri Ndizi TV nabo igotumanye aso yatubwate mu robiri Wensakia asema mbya bono kurendekera chikoraga ense ya monenusu ndobe tugusanga nomogeni oito kurwa sekyombekeliya ya International Solidarity Foundation yikumulekera anmono kenda tekurugusira gucia sabangena nabo igo konya anmono asukinia kwebyombe nabera tokinga mubwate byombe nabo igamangana mange mugwetera anmono turabtu twarekerenga imambya bono cinja turabtu go akora kisegi ciegenka nabera tokibuno musacha usumukungu nkagali ngosunyuntu orekegima wasinyurunga ninki bakora kigima nabo igo cinyaruka mu iboli wawo chaka batabinga kera chikoraga December no chiko irwe nyangi emyaka 10 obwatake batabirwe nyangi ibono enero tabanga go sarumu munyaruka frida enero turato kumulikera asobwagale abakumanyigwa ayebuno munyaruka obubemburo byobo bugosarwa aseigo kera chikoraga ensa ya mononusu tugusanga nere Deborah Nyambane oyoro mu manager so project manager otenete miroberio asekyombekerikia ISEFA. Buna botambe gazeti ya The Standard tobasa osuka tobasa konyera. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagakire karenke batomorembe yekoreto wiya ase kenyoro amasikani aba into byabo bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muwiri obwange tobulimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwabolera Pastor Gideon Girokenda abanga babatamu kubacana asenga tekuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibas chingwana na Girokende ebikoro byabo byakarito uko mochana koroku ngoli mumura na bawo teba bagusinga boterere mboli mumura eyente kenene nkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumanda mugo cyamo mwanyora riciburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bweka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nande barombi yamore nabono asa monchiryo yemerubiri ya Ndizi TV rusa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati omoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerense ya monenusu wikera chinsebere nenusu tutenenie omochie gwetani myaka 2 bono Ndizi TV
yakoretere umurubiri w'umuganone Monjumurelia on Ndizi TV kurwasa matuko amaega twabire tokora umurubirio w'umuganone asitobe tugusanga n'abantu ao abonjurelia abana siasa babere bagotwa emegano yabo nabono twachinjirio koboko korende bono umuganone obeire umugano ito gucakira umutienyi oyo tariki 24 tomoja kudigiriria umurubiri w'umugano ito kira litukoria ejumamosi chinse 12 cy'amagoroba nera Job Maangi asitorabe tugusanga n'eki sukuru abonjurelia bose ebyombe ao byabere gukora bujyana gusanga n'abarobu erindo kwa emegano yabo ase babete bagucakira wikira ase babere bagwikira. I had no experience of any boarding school. I had never even heard of a boarding school. I just knew it, all of them were days. When at home now, I can do work, I can wash, I can arrange the clothes. School ya chagete ni mwaka 1993 na wanafunzi watano. Omugano ito. Remember, the principles of success are universal. Kanisa la New Life Pentecostal Church Kemera linakualika katika mkesha wa ibada na sifa, yaani worship experience, utakaofanyika Ijumaa tarehe 23 kuanzia saa 4 usiku hadi asubuhi. Hata wachungaji wanakuja kwa sababu ya kusherehekea praise and worship experience. Siku hii itakuwa ni usiku ya Zaburi 95 kifungu cha kwanza. Njooni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Kumbuka, ibada hii ya sifa itakujia moja kwa moja kupitia televisheni ya Ndizi TV. Ndizi TV itakuwa mahali hapa. Ndizi TV ne basaya iga. Tutakuwa na mkesha pamoja. Ntobe nugo tsangirikana se twensi. Kwa hivyo tunaomba Mungu awe pamoja nasi. Asego twasabi no mwana nabe na mwana. Kwa wale ambao wameahidi watakuja. Ase bali bonsi bali irangango tabali. Tuwe pamoja. Yaliyo tobasobwamo. Kuanzia saa 4 usiku. Njoo upokee kufunguliwa kupitia nyimbo na sifa. Kwa niaba ya kanisa letu nzima. Akwamone kanisa yetu yonsi. New Life Pentecostal Church. Kanisa yobugimomoya. Wamealikwa wote. Baliga niwe bonsi. Wamealikwa wote. Baliga niwe bonsi. Usikose. Butambe kurumu cy'ubusongo edukaneye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagacira iby'uburimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited bunabono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imeyo mu cy'ubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomo Kenya Owuru Superstores yonyolevi ne no mwana w'icanga cya mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende BN Family Bank
bamatifi ntubwate ebinto mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chia bana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate ebikoroto bone gantu introduce ebikoroto na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogoja sama matifi mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kero wachire mama matifi mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha sama matifi mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 sama matifi mitumba kwanyorere kero botokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imiyumu cy'obusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka ehoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price. Bada wewe, welcome. Uchakia usekugenderea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru yechinse chamaiko iyo yachagetikwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse emiyemo na 50 amasomaye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byokobugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwigo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli nabwigo bosire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kirija drama na music kirija debate club journalism scouts egatie binde nigoba guchaka kwarigania abana guchakira emyaka 2 amaliganyo yani admission nigo egenderete nigoba gutuka asebara ya Kisii Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabokubonyera gwitara kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 imye cyanda inye isaranemo wose inoti 72 inye ibere isaronesato isaranemo eyemo ibere isano isaronesato. At Luther Park International
International School, we don't just have teachers, but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Garnet Electronics niko bakoletere eofa yili gulidi kusamura asibako koneli chiuva chifridge chitibika tibintu binde asili gudi lyansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri choko tumeka sinka na bwigo ni chire choko kolda obonchilya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amo ne chi birika chiri choko tumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo kutumeka stima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubulyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubulyiga amajiko namarago kubwatiwa niko bagutuka miyumo chokisi asenyombe manyakantabuna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics yenedukore igene asebintu biri bigutumika estima aseligolire nsekegima. Enyagetari ya Ram Hospital Kisi nige korwa abokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy kobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke bere nanye gwanchira bare insurance chiko bwatia NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR na boko batarera asenyagatari yabo ya Ram angene kigambiro ya Kisi gose na bo wakesi mwetrase namba 0725150744 Ram Hospital Kisi, health first and health always. Asige kabono enyumo yale gutaguka twayagachire kayenke bato murembe yekoreto buya ase kenyoro amasikani aba bintu byabo bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muweli obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwabolera Pastor Gideon Girokenda bange babatamu kubacana asenga tikuri imyaka abakonyomana rero babacane nabakumenyomana imyaka 50 yetire banyare ko bakomocana bo ibas chingwa na Girokende ebikoro byabo byakanito uko muchana koroko ngoli mumura nabaho baba gusinga boterere mboli mumura eyente kenene nkelinga abamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumanda mugo cyamo mwanyora riciburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko bo abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchirulio yemerubili ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwatio morobelio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kirense ya monenusu wikera chinse bere nenusu tutenenie umochie
esukuru y'okwegeria oburundia bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri ubya asibirengo ao by'oburundia bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV oburundia bwa chibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyose uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo cy'obusongo nigotokwegookeria kurwo bwenya wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko ngurwari atora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda mange ayo koringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kurwe company ya Super Medical Center egotoka somo cy'obusongo igangurwa ritora amarwaire amange ande karabu ajine ndobwate chi machine tigo kumureka cyarora ngikero bobe tigo kumureka umubere umugima wansero umutu mbaka inse na ikigo tateingi kerebo ya marwaire tiobwate twamanya bakwa mariogo mwana abane machine yengo murekera yarora metando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikasomo cy'obusongo ase stage y'Kigali otwakire simi ase kinamba kikobwatya 0737746368 gose 0712526764 abantu abange bayeteire gana inde bagwenire igo totwara bwoba bunde bwese kara bwakire ese kwaranyura mariogo munari anyagitari kwangire koigubuya morwaire munari ale chronic nkonyarwari tole Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mancho Marielle na dengo kwaligania sentunda ya kabere chinga tutaganta gusanga imeyomoro bili wensa kia bono mambia a sentunda yega to kumulikira amagazeti yeli tukolyerekera muko mulikira Nsemelia Daily Nation page nentangani mwancho mulika to kumulikira Nsemeyo ingane mwamwe mulikire gabo kugwatikana mangana siasa sababu watani korwa somo mwa Azimio la Umoja wa Kenya babete bakwaliania ikaro akikia bwenete kora wano yokabeiro muraibense Uhuru Kenyatta agoli tukolera sekolende egati yababwatani korwa sekia meke baba bagosoa se serikali ya Ruto anena se chiwizara au batabete bagukirana ase egikareke nigege kareke yabwenete gokorekana gochakira chinsa ikomi chamara baba sekolende babete bagotia gwikira na segi kareke kige kairira
umuraibe kiamagia ODM Raila Odinga korusia aigeikare kyo gose gosikia bosio aigeikare kepeji ya gatano narimo ne murikerete engane ya sobo emewega sepeje yeno murikerete na kibono omugavana we county ya Meru Kawira Mwangaza ali no gosemerenga na chikoba gako enyorera obubi magayeli tkoligoro ikarakia bene ya chagete gotegererwa ase okumurikira amamocho ayo abetega kubekwa bosi wesenete gati ya biri abamurikira senseme yonga mono kulika bakora imirimo emye ya mona 10 noyomo asabisi yae nabwo kubakana kibesa senchirita bwenete anene 1 million emeronge 5.3 ekikire allowance butia sensemo ya watani bali asensemo ya bochene peji akane nabwe ya gatano nemurikirite engane ya sobe meboiga sepeji yentangani nemurikirita mangana alengete kisemi anene asumuro video omoya gose university funding model bokwena na chibesa kuchase aborikiwa na kibona yaberege kwane kigonga akonyarira chisemi ase ensemeri university nigo yabeire yekwene kigonga na aborikiwa kurasi chinsemo chiri cyabanta batenengu barabe bakonyora chisemi cyo abega sepeje yentangani negenda tekumurikirana kyabanyanyimbo kurasi sense ya Kenya na kibabete wikirana asensemeri ya Haiti nendene kibagende tekurwanira lenda kwanikyanga omulembe ngo tokole ase ensemeri wiga sepeji ntangani nemurikerete umukoyo moyo recyclist na kibona konyora berika gusiria okwegena ase ensemeri ya para Olympics serende abete gakwenyorera obuye yamona mangu manchumurgeria ndobe togora asobweme na boigo kumurikira amangana mase motoso ya gazeti ya The Standard nigo murekerete amange ase epeji entangani okwanera anemono buna Kenya era chiwakana chibilioni emerongo ene anemono asubwagachi wa chibirose chipipe chiria cha Kenya pipeline ase gusira lishirika elio engane murekeire aso obwagare ase epeji ya kane gazeti waigo nigo ebyombe bidu bikwegerera aborokia bya bunakeria ya kupet kabere ko saba abayiboli kotiga abana babo kinka cyabo nabo igo gotebya abayiboli aborokia mbagenda st school kubatkananga nigo barachiko chaka umugiro ewiki egocha nabo ya serikali nigo yaberege koralinga nigo erachiko bwatuka chibesa akerengo kichi milioni ibere asukugurwa which vaccine cha mpox asukolenda aba Kenya kubatkananga n'uburere bwa mpox usikose kase page ya kabere gazeti ya The Standard ni murekerete anemono igoro yomuroberio omujia gusira aborokyo cha university on funding model yobere akoreta obutukanu as sector itisemi asebono ebunge era chikwaliane egikaro gikorukunga kamkunji anemono ase ukumurekera amangana aliya alegete amaburu nabo igo imichanda bayibuli abange babere bagwetera anemono asa abange babere bako asinyo kuira borokia busabarko babo as university kwatkananga nigo ogusiro babere bakonyara kurwa sekyombekeria bose babere konyara kurwa serikali nigo kole nse nabo igo mbara bekerengo keliba bwenda takobera anemono ase ogusiro nabo igo gazeti ya The Standard ngemurekerita sepeji ya kabiri goro ya umusayo wamo oyobete egawe soki bene na kobanga bosoga ndate kumurikirwa sobo agari kubatkananga na amamocho yogoita abakungu batano sawa batano n'umwana oyomo epeji ya gatatu egazeti edia ya The Standard nigo emusanano egendete anemono yenkubatkananga n'ababunge kunsanana kubatkananga okwengenda kumuntu nigo kubwenda takobanga n'amamocho yelichiko osinigo kubwenda takorusugwa koba amamocho yelichiko nigo abantu baenda takurubirengera byao wega emusana enda tegati ababunge kubatkananga nenganeye erengecenga okwengenda kobe gokoba maminche yelichiko kobe nengana ere itabere nelichiko epeji ko bwati epeji ya kane gazeti ya The Standard
nige kumurikira anemono igoro rishirika ria Kenya Pipeline eriyo ria bere korokaranga kubatkananga nobotineri otali obya nabego emerobere otabwatigwa asenchera erengikerano ase obwakanira Kenya Pipeline Corporation nigo bono era chikubetelinga abatinande abakenya nande bachwakana kwetani chibilioni 40 osira omurobere yo peje gatani gazeti ya The Standard niye murekerete anomono ekyombekerie kwegerera aboro kia ebechi skuru chiri cha secondary usiyetaneti secondary ya kupetra bete banga usakera wiki gocha niyo barachikwaligania omugiro kubatkananga nigo umwaziri otinete amangana arengete abakori emeremo Alfred Mutua atabetega wikirania ebirero byabo ebabete bagosaba chingaki barengi kule notice kwenda somugiro epeje gatano ne memory kiletana mono igoro yumuswado wekire bose bunge ya Senate anemono kubatkananga noko ako isiko kumu governor we county eyo asensemo ya yumu governor wetera asawa kili baya batabanga nigaba MCA bagendete kurwa chingwana cyo burimo naende mu wekirete momocho atari amarunge epeji yagatona kabere ne ukwanira anemono igoro ye enchira serikali da chikone kinga yabere agikobeka ensemo chimilioni ibere asokugurwa kwa mali abo ali agotenga agokenga abantu kurwa sokonyoro burwa mpox anemono asabantu bara bakwegwa mbali bale ase akumwana mono konyoro burero osabantu babira kota burwa tamarwire aw epeje gatana funo ne morikete anemono ingusana gandata ime yensemeria ekwamerelia serikali ingusane ngenda tigati kiama kegia ODM ni vyama binde asomo guligwa azimio ase bono yabekolokananga nigo abantu baliba osaba botane ba azimio ba ODM babiri bagurusanania na baliba ebyama binde nabo igo babekolokananga nigo batachi gwikirania emekutano erego chigose page ya kianda ega osatu uskose kase page ya 10 egazeti area ya The Standard ni murekete anemona mabuli andrete kuwatakananga no gwetigia emeremo kwa Barrow Road chingaki chiri Eldoret ya betega kwa abusi ego cha amaega ya Eldoret kwa gulibaga leo chikoba omuchi omunene ime county area ya Washingishu Barrow Road numo konye mugabana ase county area ya Washingishu ase page no to chukira mwale kumurikira amagazeti ndiko manya mangana ko gazeti area wanchete Manche murieli ati amkwaliga ngo ikatse gazeti ya Daily Nation page ne ya kabere ekere muri kirete abangana betika kolikana sensemelia Muranga anene ekera abanyanyimbo babete baguchia bichiko ko batikana ngani ngabamenye korwa asensemeyo babete bagukirana ngitaseni cy'abanyanyimbo kia Muranga magega iyo mukagerwa yo mubogwiti kobekwa byara nabego kobekwa asenseme ya sekorende ngo babete bagosoa Cecil Jones na koligia omukageru yo nabego magayo gotamonyora bakaba abakororo nigo boygo bekenda sikenyoro kiabo nabego gosamba enyumba iyo mukageru yo sekorende abanyimbo babere bakwenekenga nigo babere bagotwara obwo bakigima kubatkana no kubeka byara abakageru bo bwite asicensemecho asabanya kenyoro bakwimukige tamukero nabo igo kubaligia goika aseta seni byabanyanyimbo buskabo sibika se page ne ya gatatu ne muri kerete engana yabitege kwa oroboti ase egetaseni cyabanyanyimbo ya Kilimani magayo muswati yomo oyorenge asomutimo ko asense ya Kenya magega yobosariwa n'abasacha batano kero muri kibigazete ya muri ketemwa magaye ekore kigokorekana niga beteka gukira nasigetaseni cyabanyanyimbo ya Kilimani nabo igo korene cyanga aberega bwaka orobote sekorende chinga kige kole cyabiteke gakorekana chitariki 2024 mu cyumutinyo gatano na kabere niko atarabaga konyora lichibuli bwenerate asekorinda enekirenga niko abasacha babete bakoira chibicha echi chikorokia kali gisubono babere bakomogoserelia nabo igo koira chibesa kurwa asara sekorinda berega kolika ali ukugo cha ase
ensemeri ya DCI gose mu Inspector General na baigo asabatene kurose kemkelkia korubutuki DCI elinde kwene kyanga nkonyorale oboyene bwaye gose bose wikase page ne ya kane ni mulikerete ngakibono omugabana we county ya Meru Kawira Mwangaza beteka wikira na bosi bwe Senate elinde kwerenelia maboli kubatikana na mamocho ayo amubwateranete kero muri kibigazeti ya muri hetenga ningaba wakili babete bagwikira na bosi bwe Senate yo kurwa asense moyo kwa Merelia Kawira na bwo kurwa asense moyo witaberanere Kawira ayamagega yo kwa isiko ase aba MC Merongo enena kianda igoro yaba MC Merongo 5 na kianda babete bagwanchirana abegakorusigwa abisi ase korende asama mochali ya mubwaterente gati yabo no kulika bakori emirimo emye yamona 10 yomo a service yaye nabayigo kubaka na kibesa chitaneti ekerengo kero muri kibigazeti ya muri ketenga ase page ya 5 Anigo Kawira Mwangaza bereka gutwara owasemelia kubatikana na ali amamochali abekire na chikoba gakwenyorera ububui na boigo kogenderera kuba umugabana ase entonde yiga yatigaire gosika bose kwikase peja ne ya 5 narimo ni muri ketege karokya bene takokorekana abuli tukoligoro ase seba bwatani kurobo mabwa Azimio la Umoja wabenete kumira na nomara oyo Kabiro Muraivense Uhuru Kenyatta ase korende gikareke kyabenete kokarekana chimsa 10 ketabeteke kokarekana na maiga yaye abwatani korwa se kiama kiligia ODM bete bagotwara press conference aniga gucha magiga ya egati yabatani korwa somo wa Azimio la Umoja babete bagosoa ase serikali kutaba useba bete bako taikira na sege karekyo ikikerete abwatani abogotora chinga chingo na boigo kwanike nga ege karekyo kya veire kegoskibwa bosio oika ase page ne ya 5 na 3 ne mulikerete ne kibono muraibi kya magia odimre Odinga na kyagenda teni campaign yaye ase ogoshkorwanirira kerogo kyo wenye kerogo ase chense chiri chyobomo wa Africa ase korinde sobo chori burabe bogo kurekana omwako gocha omutinyo kabere ni ngo bagendete kubikemero bilane naso kubika budget yera bage komosira ende kwanikinga na chikwenyorera obubwi ase kyame kyase peje komi mwanchi mulene mulikirete amangana arengete chisemi anene chingwana kubwatikana nga nigo aborkia gusabwatani korwase ebyombe bibya aborkia babere bakogoserelia elinde gochaka omugiro magaye chiskuru koigora sekolinde babere bakwanekya ngachingwa nanchigenderete gokarekana korwase nsemeri kyombegia Teacher Service Commission elinde kwanekya na chingwa na korwase kyombegia Teacher Service Commission na boigo wizara ya Labor elinde kwanekya ngango igwa na bare na boigo korusia okorobekano kumanchi muri wekeraga base page 10 ngango ikera omwaire bokumurikira magazeti litulera sigo mwanchi muri ndiziti binde kwemanya amange nabo kwigorera gazeti elia wanchete obego gwesomera ase imambi yabono kurende bunatiko teminga nigo ase imambi yabono turabeto gusanga nomogeni kurwa ase kyombekeria gya International Solidarity Foundation anemono ase arabe gagotumanya amange alia alengete chinjira turabeto gukora chisegi chigenkana boigo amabe akoretwa kubatikananga nogosara omwana inyaruka turabeto gusanga nere Debora nyambane kurwa sekyombeekyo asikulende nabe kumutiga asama goko aye Frida ngomanchu muri ele atento soasomo tumukumukego ngwira ntorasege keke kerebusyo elinda tabto gusanga no mugeni bwiri tukulya rero Ndizi TV Obwansu bw'omugusi
Kisii Family Medical Center ni nyagatari ekirero iyo kurobo koreri au iryo koenekeria afyenkia nguru barobo koreri buno koringori wa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri ibwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF Minute Liason Group Madson Group